Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ног скъола. Ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ спортӕй архайынӕн дзы дыууадӕсӕм микрорайоны сывӕллӕттӕн уыдзӕн ӕппӕт фадӕттӕ. Бынат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Ахуыр дзы кӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр. Скодтой сын хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фадӕттӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕн радих кодтой 400 милуан сомы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы дыууадӕсӕм микрорайоны райдыдта стыр арӕзтад. Сӕрды райдиан дзы аразын райдыдтой ног ахуыргӕнӕндон. Фыццаг бакастӕй адӕймаг зӕгъдзӕн, зынӕй дзы ницы ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ахӕм уавӕрты кусын се ппӕты бон нӕ бауыдзӕн. Хъуыддаг ӕрмӕст уӕззау куысты тыххӕй нӕу. Сӕйрагдӕр у, ацы бӕстыхайы сывӕллӕттӕ кӕй ахуыр кӕндзысты, уый. Ацы ног скъола уыдзӕнис 500 сывӕллонӕн. Байдтой йӕ зымӕджы мӕйӕ кӕрон азы кӕрон хъамыздат скӕнӕм. Кусынц дзы райсомӕй изӕрмӕты сӕрдӕй, хурӕй, къӕвдайӕ. Цӕмӕй йӕ срокты тагъд скӕнӕм, уый тыххӕй. Ног скъолайы фӕзуат у 4,25 квадратон метры. Мидӕгӕй дзы алцыдӕр иннӕ скъолаты хуызӕн у: кълӕстӕ, административон уӕттӕ, спортзал. Дзуапп дӕтдзӕн ӕнцонвадат цардыуаджы ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Уыдзӕн дзы лифтытӕ ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн пандустӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы цур уыдзӕн ӕртӕ фӕзы. Дыууӕ дзы уыдзысты скъолайы бакомкоммӕ исты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ аразынӕн. Скӕндзысты ма дзы ӕртӕ хицӕн спортивон фӕзы футболӕй, баскетболӕй ӕмӕ теннисӕй хъазынӕн. Уӕвгӕ, ацы микрорайоны скъолатӕ дзаг сты. Домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ иуы дӕр 1000 адӕймагӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Ахӕм уавӕр та тагъд рӕстӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ сӕвзӕра. Ацы ран дзӕвгар бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ аразынц. Цӕрджыты фылдӕр хай сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бауынаффӕ кодтой ног скъола саразын. Идем по графику. Куыстытӕ цӕуынц арӕзтадӕн цы фӕтк сарӕзтам, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ кусӕм дыккаг уӕладзыгыл, ӕвӕрӕм сыл бетон къӕйттӕ. Блок Б-йы та ӕрӕвӕрдтам фыццаг уӕладзыг, уый дӕр ӕмбӕрзӕм. Ӕдӕппӕтӕй арӕзтады ис ӕртӕ блочы, фӕйнӕ ӕртӕ уӕладзыгимӕ. Скъола арӕзт цӕуы сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй куыд аразджытӕ, афтӕ нӕ куыст хӕрзхъӕд ӕмӕ афойнадыл скӕнӕм. Скъола аразынц федералон паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕн федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй радих кодтой 400 милуан сомӕй фылдӕр. 500 бынатӕн ног скъола пъланмӕ гӕсгӕ сцӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.